Apa arti kayo bagi orang Minang? Apa arti kawan bagi orang Minang? Lagu Katiko Madang Tak Babuah mengajukan pertanyaan-pertanyaan itu. Kita cari jawabnya bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak Minang dimanapun berada. Selamat datang balik di kanal kesayangan kita, Minang Mustika Jaya. Lagu ko indah hanya sekadar curahan hati, tapi juga cerminan kondisi sosial masyarakat Minang kita. Jadi, siap untuk membuka pikiran jo menambah wawasan? Jangan lupa like, komen, jo subscribe kanalku supaya dun sana indak ketinggalan konten-konten berkualitas dari Minang Mustika Jaya. Mari kita mulai analisis lagu Katiko Madang Tak Babuah. Lagu Katiko Madang Tak Babuah nan dikarang dek Romy Calvin, nan dipopulerkan dek Olivia Tanjung. Indak sekadar curahan hati pribadi, tapi juga pancaminan tajam serta kritik sosial nan dalam tantang dinamika hubungan manusia dalam pusaran perubahan kondisi ekonomi. Lagu ko menggambarkan bahwa keadaan ekonomi nan sulit dapat mengikih nilai-nilai kemanusiaan. Jo mau bah sikap orang-orang di sekitar kita, mulai dari kawan jo kerabat sampai ke keluarga inti, nan awalnya tampak dakek jo mandukuang. Salah satu kritik sosial utama dalam lirikku adalah perubahan drastis sikap kawan jo kerabat ketika seseorang mengalami kemunduran ekonomi. Ungkapan dek Allah tandeh kayonan dulu, kawan manjawa, yo kasadonyo. Secara gamblang menggambarkan bahwa hubungan acok kali dibangun di atas pondasi materi, jo keuntungan sama to. Ketika seseorang berada dalam kondisi kayo, inyo menerima limpahan perhatian jo kehormatan. Namun saat keadaan berubah menjadi sulit, kawan-kawan manjawah bahkan mengabaikannya. Fenomena ko mencerminkan realitas sosial di mana solidaritas acok kali bersifat selektif jo mudah run katiko indak ada imbalan material nan menyertainya. Lebih Jawa, Romy Calvin secara halui menyentil bahwa hubungan sosial acok kali dieksploitasi untuk keuntungan pribadi. Urang dek harok leka beruntuang. Menunjukkan praktik eksploitasi dalam hubungan sosial nan relevan dalam masyarakat individualistis, materialistis. Lagu ko juga menyoroti kemunafikan dalam hubungan sosial. Katiko tokoh dalam lagu berada di puncak kejayaan. Harum marebak namo di kampuang, badan talatak di atean juang, diri denai di sanjuang-sanjuang. Inyo dipuja jo dihormati. Bahkan mungkin dianggap sebagai panutan. Namun saat mengalami kemunduran ekonomi, katiko hiduiklah payah sejak Madang Tak Babuah, sikap masyarakat berubah drastis. Kawan-kawan nan dulu memuja kini menjawah bahkan menyalahkan sang tokoh. Iko adalah sindiran tajam terhadap kemunafikan nan baba apado penilaian berdasarkan status ekonomis, tanpa mempertimbangkan nilai moral atau kemanusiaan. Indak hanya kawan atau kenalan, kritik sosial dalam lagu ko jua mencakui pengkhianatan dek urang-urang tadek maupun saudara sendiri. Dalam lirik nan kanduang pulo mampi tanah, nan kontan maagia aswang siasa, tasirat baitu dalamnya luko nan dialami katiko urang-urang nan seharusnya menjadi palinduang jo pandukuang, justru menjadi sumber penderitaan. Pengkhianatan jo fitnah nan datang dari keluarga atau kerabat sangat menyakitkan jo menunjukkan bahwa nilai-nilai kekeluargaan, jo solidaritas bisa tak kikih dek situasi materialistis. Dari perspektif nan lebih luweh, lagu ko secara efektif menghubungkan kondisi ekonomi, jo perubahan sosial, jo moralitas dalam masyarakat. Kondisi tandeh kayo nan dialami tokoh dalam lagu Mampaliek, kan baitu rentannya seseorang terhadap perubahan ekonomi, menyoroti ketidaksetaraan ekonomi nan ada dalam masyarakat. Ketika seseorang mengalami kesulitan ekonomi, indak hanya materi nan hilang,
Tapi jua dukuangan sosial lambek laun, mamudar jo kadang-kadang babaliak menjadi serangan. Romy Calvin jua mengkritik hilangnya empati jo solidaritas. Di mana orang-orang indak hanya menjawa, tapi jua menyalahkan jo mempitnah, mencerminkan fokus masyarakat pada kepentingan pribadi. Laguko jua mengkritik bapitih jo kekayaan acok kali menjadi penentu utama status sosial seseorang, di mana tokoh dihormati saat kaya, namun diperlakukan buruak saat kehilangan kekayaan. Iko adalah kritik terhadap masyarakat yang terlalu materialistis, jo mengukuh nilai seseorang berdasarkan kekayaan. Metafora madang tak babuah, dan berarti madang nan indak babuah, menjadi simbol kuaik dalam laguko. Madang nan indak menghasilkan buah berarti indak lai maagia manfaat atau hasil. Menggambarkan situasi sosial di mana seseorang kehilangan daya tarik, jo nilai di mata orang lain, ketika indak lai mampu babuah dalam konteks ekonomi. Secara keseluruhan, ketika madang tak babuah, indak sekadar lagu tentang pengalaman pribadi, melainkan jua refleksi jo kritik mendalam terhadap kondisi sosial nan lebih luweh. Romy Calvin mengajak pandangan jo penonton untuk merenungkan baliak baa kita menilai jo memperlakukan orang lain, terutama ketika inyo menghadapi masa-masa sulit. Laguko adalah kritik terhadap sistem nilai nan distorsi dalam masyarakat, mengajak pandangan jo penonton untuk merenungkan baliak nilai-nilai nan seharusnya dijunjung tinggi. Sarupo kejujuran, solidaritas, jo empati, sarato menyoroti bahaya dari sikap materialistis jo individualistis, nan dapat merusak hubungan sosial jo moralitas. Pasan moral nan disampaikan sangat relevan dalam konteks sosial manapun, di mana nilai kemanusiaan, solidaritas juga kejujuran harus tetap dijunjung tinggi, supaya masyarakat dapat tumbuh jo berkembang secara harmonis. Jo demikian, karyaku membuka ruang diskusi nan luweh tentang pentingnya mempertahankan nilai-nilai sosial nan tuluy jo menolak sikap materialistik nan dapat merusak aitar hubungan break antara manusia. Nah, dunsanak, itulah tadi analisis kita tentang kritik sosial dalam lagu Ketika Madang Tak Babuah. Mudah-mudahan bahasan kita kali ko dapat membuka mata kita tentang nilai-nilai sosial nan perlu kita jago di masyarakat Minang kita. Terima kasih banyak Allah menonton videoko sampai selesai. Jangan lupa share video ko ke dunsanak nan lain supaya lebih banyak nan tahu tentang makna tasirek dalam lagu ko. Kalau ada pendapat atau pertanyaan, tuliskan di kolom komentar yo. Kita tunggu. Sampai berjumpa di video Minang Mustika Jaya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.